My people, una well done. E get wetin I say make I quick talk, because this thing, e dey bother me, as in e dey vex me. And this particular thing na Instagram na im dey always happen. I don't know whether e dey happen for other app, but Instagram own too much. Why e be say for Instagram, if you just get like 10K followers, you go just dey happy? Wow, I hit 10K, I just hit 10K. Immediately you just do that one, you say, okay, maybe you off your data, or maybe you sleep. As you wake up, the next thing wey you go see for there na 9,700. Wetin dey happen? Eh? Wait, wait, wetin dey happen? Eh? 300 people you unfollow me. Wetin I do? Na so I bad? No, na so I evil? Wetin I do? Eh? Fans wey use their mind take follow me, 300 go just comot for one day. Eh? Na me increase fuel? Na me change naira color? Or na me say make dollar dey high pass naira every day? Even as I dey talk to you now, people still dey follow Buhari. Buhari get followers. Why my own come just different? For the past 1 month now, more than 5,000 followers don unfollow me. Wetin I do? Wetin I do? I kpai person? Oh, okay, if you get wetin I do wey dey vex you, you no fit just call me say, "Bros, this thing wey you dey do dey vex me, I wan comot o." 300 go just dey comot every day. If no be Instagram dey do this thing by theirself. Okay, if somebody wan follow me, una go send notification say, "Sammy Joke just started following you. Kosolo just started following you. John Bull just started following you." Fine. If all those people dey comot, why una no dey send me notification say Sammy Joke don dey move o? Kosolo no wan stay again o. John Bull don tire to follow you o. Make I beg them. Eh? Or na my character I no like, make I change. Person just wake up, followers go just vanish. If dem follow me, let me know now. You dey tell me say dem dey follow me now. You come give me information say this person don dey follow me. As e still comot, you come still send me same information say e don comot o. If na to go meet am for him house, make we throw blow. Because the thing dey vex me for unfollowing me for no reason. Because all those people wey go unfollow me now, I go see them for road, I go see dey greet them. I no know say dem no dey follow me again. Wetin I do? Eh? Una stop this thing. If na followers dey carry unfollow person, una stop am o. Ah, when you want, I no fit write letter come for you. I no call you for phone say, "Abeg o, make you come follow me o." You follow me finish. I get hope. Dey count and join my followers. Day just break. You vanish. Which kind of witchcraft character be that? Which kind of ghost followers be all this one now? If na Instagram, una stop am. If na followers, stop this character. I dey vex o. Una share this video, make dem see am o. Una no dey unfollow me anyhow again. I go come meet, well,